आज हम पक्षियों का नाम हिंदी और अंग्रेजी में सीखेंगे। पक्षियों को अंग्रेजी में बर्ड्स बोलते हैं। तो चलिए हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। आप भी हमारे साथ बोलते रहिएगा जब तक क्लास खत्म ना हो जाए। P-E-A-C-O-C-K Peacock. Peacock means more. Peacock means C-U-C-K double O. Kakko. Kakko means koyal. Kakko means P-I-G-E-O-N. Pigeon. Pigeon means kabutar. C-R-O-W. Crow. Crow means कौवा. Crow means E-A-G-L-E. Eagle. Eagle means गरुड़. Eagle means V-U-L-T-U-R-E. Vulture. Vulture means गिद्ध. K-I-T-E. Kite. Kite means चील. Kite means F-A-L-C-O-N. Falcon. Falcon means बाज. बच्चों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप कुछ नया सीख सकें सबसे पहले। तो चलिए फिर से हम क्लास को स्टार्ट करते हैं और आप भी जोर जोर बोलते रहिए हमारे साथ। N-I-G-H-T-I-N-G-A-L-E. Nightingale. Nightingale means बुलबुल. P-A-T-R-I-D-G-E. Partridge. Partridge means तीतर. S-P-A-R-R-O-W. Sparrow. Sparrow means गोरैया. Sparrow means C-O-C-K. Cock. Cock means मुर्गी. Cock means मुर्गा. Cock means D-U-C-K. Duck. Duck means बत्तख. Duck means S-W-A-N. Swan. Swan means हंस. Swan means O-W-L. Owl. Owl means उल्लू. Owl means तो बच्चों, आज की क्लास को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। तो अगले न्यू क्लास के साथ फिर से आपसे मिलेंगे।